Ri tongo Motha sarkar no rang, othocho borok rang ribo maya hini sao. Ang norokno tini oro sanai je Mukhyamantri Rubber Mission Yojana aro 50 ta smoke house hakut aro rubber je seed abo phwranna bagwi manoniyo Mukhyamantri rang prai 40 koti, ek ekta nok tangna bagwi 75 lokho nok ADC no rimani thanai 5 bosoro borok kaisa phano abo hai nok tangwi rubber phwrannani bebosta khai riya kho ADC sarkar, o Tiprasani kok sanai o Motha sarkar. To kaje o sarkar tongkha hinkhe Tiprasani tei kuno kichu wngla. Hichap hichap hini saka. Are bai Tripura rajyo 33,000 koti Tripura rajyoni budget, hazar hazar koti budget, ADC o saka 6,000 koti ni upor rang rohor kahini nai. Othocho norok bo jaga 6,000 koti rohor kaboni hisab se norok phunuk ragya. He? Borom gwnang Ranjit Debbarma bar bar Bidhan Sabha o saka norok hisab phunuk ragya. Rang chakhe hisab phunuk di ta hisab. Hisab phunuk ragya norok batpar. Boni pore governor o thangkha borom gwnang MLA Ranjit Debbarma aro bo norok hisab phunuk ragya. Dom tongkhe phaidi David Murasing na bui chubamani hisab nang income tax ni bwskango report phunuknai. Norok jotto BJP ni neta, MLA, MDC, norok Tiprasa MLA, MDC tongnai rokno phaigra di. Tiprasa MLA, MDC norok char panch jon phaidi, joto phaina nangya, char panch jon, jekuno char panch jon Tiprasa MLA, MDC phaidi, norok hisab phunuk phaidi. Norok bo income tax return hisab phunuk phaidi, ang bo phunuknai. Dom tongkhe phaidi se. David Murasing hisab phunuknani ready tong, kintu norok ani loge norok ma phunuknai. Norok ani loge ma phunuknai. Je MDC osikkito borokni loge norok thangkha, jatino phalwi chana bagwi. Bono ni hisab phunugra din sagra di. Gramin Bank o Radhanagar ni opposite side o 14 lokho taka bai khe fixed deposit rwkha, boroni rang bini source tamo, bebsa tamo, aboni hisab phaidi income tax o rwlainai hindi. Ang bo rwnai, gogo se norok. Norok kebo gose glak, norok kebo phaira glak. Sabo boro jaga jaga paikha, o, tei kaisa kok. Oroni David Murasing, o chini David Debbarma ya kintu, tai masa oroni Mothani neta David Murasing ni kok se sanaya. Bo tamo khaikha, ha nawi grana hini Delhi o him thangwi sa ha tubui phainai po. Rang ridi hinwi sa o puila scanner riwi Facebook o, je jemon paren dan koren, taka dan koren. Rang tisaka, rang chalaioi, tamo wngkha borok bai borok mili lailiya, o David bai Delhi o thangnai borok tamo khe BJP hapai tongkha. Norok nukha na? Delhi o thangwi tamo wngkha aroni phaikha, phaimani pore gari paikha bo David ang khwnamani. Gari paikha, rubber bagan khaikha, tamo tamo khaikha, bidesho berina thangkha. To hai omo wngkha, o chini Motharok, Tiprasani kok sawi. Jodi Nwng court o proman ma khainai je bo jaga ang Delhi o himwi phaimani pore bo jaga bo showroom o thangwi ang gari paikha, saboni bumui paikha na bo jaga paikha bo nwng proman ma khainai court o. Ang nini bumui case file khainai, nwng mitha obijog ani bumungwi kaisa jonosobha o rwmani bagwi manhani mamla nini bumui ma khaisinai. Dalar sanani kaisa limitation tongo bai. Ditiyoto, nwng sao, rang chao, hai chao, irai hinwi sao. Bai obo nini sorkari sompotti ya, bui hamjagwi ang kebono jobordosti saya. Bui hamjagwi chubachu khaika, ar chubachu khainani no jodi hisab phunuknani hwnkhe to ang court o phunuknai. Ang IT return income tax o phunuknai. Ar tei kaisa kok, norok belaino.